ποίηση. Η ποίηση δεν είναι παρηγοριά. Δεν είναι τραγούδι της χαράς και της λύπης. Δεν είναι καταφύγιο στο στόμα ενός τυφλού. Δεν είναι μουσείο. Η ποίηση δεν είναι εγχειρίδιο νοημάτων στο ράφι με τα κλασικά. Ούτε ομορφιά που καραδοκεί σε ένα δωμάτιο με καθρέφτες και μισοκαμμένα ξύλα. Η ποίηση δεν είναι θάλασσα, ούτε ναυάγιο, ούτε στεριά, ούτε χάρτης, ούτε πυξίδα. Η ποίηση είναι. Poésie. La poésie n'est pas consolation. Elle n'est pas chant de joie et de tristesse. Elle n'est pas refuge dans la bouche d'un aveugle. Elle n'est pas musée. La poésie n'est pas manuel de définition sur l'étagère au classique, ni la beauté à l'affût dans une pièce pleine de miroirs et de bois à moitié brûlés. La poésie n'est pas mer, ni naufrage, ni terre ferme, ni carte, ni boussole. La poésie est. Δυτικές Ινδίες. Κι όλα έδειχναν στο μακρινό Τσιπάνγκο πώς πλησίαζαν. West Indies. Et tout montrait qu'ils approchaient du lointain Cipango. Φραγμό. Πηγαίναμε στην Αγία Τριάδα. Δουλέψαμε εκεί 2 χρόνια. Ο μάστρος μου είπε να με πληρώνει 1,5 γρόσιν την ημέρα. Σε έναν χρόνο τα έβαλα στο ταμιευτήριο της Γιαλούσης. Έγιναν 2,5 λίρες, τα πήρα από το ταμιευτήριο και πήγα στο Βαρόσι και αγόρασα μερικά εργαλεία. On allait à Ayia Triada, on a travaillé là 2 ans. Mon patron a décidé de me donner 1,5 piastre par jour. Dans 1 an, j'ai tout mis à la caisse d'épargne à Yalouza. J'avais 2500 livres que j'ai pris à la caisse d'épargne et j'ai allé à Varosi acheter quelques outils. Ξυλουργικά. Πήραν και λίγα σανίδια και άρχισαν δουλειά. 3 μέρες, 3 νύχτες. Την 3η μέρα έφτιαξαν την κρύπτη στα λόγου την κοιλιά και το στείλαν πεσκέση στους απέναντι. Menuiserie. Ils ont pris quelques planches et se sont mis au travail. 3 jours, 3 nuits. Le 3e jour, ils ont installé une cachette dans le ventre du cheval et l'ont envoyé en cadeau à ceux d'en face. Μέρες του 1453. Και αφού είδε πως αυτός επέμενε, του τα είπε όλα. Πως θα έφταναν οι ξένοι με το χλωμωτό δέρμα. Πως θα μιλούσαν μια γλώσσα παράξενη και ακατανόητη. Πως θα είχαν γένια και μαλλιά μέχρι τα αυτιά. Πως θα κατέβαιναν από πλωτούς πύργους με μακριά δοκάρια. Πως θα καβαλούσαν πανύψηλα ελάφια χωρίς κέρατα. Πως από τα όπλα τους θα έβγαινε φωτιά. Πως 80 μέρες και 80 νύχτες θα πολιορκούσαν οι βάρβαροι την πόλη. Πως θα πέφτε στα χέρια τους και θα φανιζόταν η Τενοχτίτλαν. Αυτά έμελε να δείξουν οι 8 ιενοί του Κετσαλκόατλ, μα αλλιώς θα τους ερμήνευε ο Σοκογιώτσιν. Οργισμένος ο αυτοκράτορας έβαλε αμέσως να εκτελέσουν τον παράφρονα Ζητιάνο. Jour de 1453. Et voyant que l'autre insistait, il lui dit tout, qu'arriveraient les étrangers au visage pâle, qu'ils parleraient une langue étrange et incompréhensible, qu'ils auraient de la barbe et des cheveux jusqu'aux oreilles, qu'ils descendraient de châteaux flottants aux longues poutres, qu'ils monteraient de très grands cerfs sans cornes, que leurs armes cracheraient du feu, que pendant 80 jours et 80 nuits, ces barbares assiégeraient la ville, qu'elle tomberait entre leurs mains et que disparaîtrait Tenochtitlan. C'est ce qu'allaient montrer les 8 présages de Quetzalcoatl, mais Xocoyotzin les interpréta autrement. L'empereur furieux fit aussitôt exécuter le mendiant dément. Le dernier fragment pour aujourd'hui. Πήρα και λίγα σανίδια και άρχισα δουλειά στο σπίτι του πατέρα μου. Έκανα 2 πόρτες, ένα παράθυρο, έναν αρμάρι. Λεφτά δεν ευαστούσαν να με πληρώσουν. Μου έλεγαν, άμα βγάλουμε τις πατάτες να σου δώσουμε. Βαρέθηκα. Θέλησα να φύγω για την Αγγλία. J'ai pris quelques planches. Non. Oui. J'ai pris quelques planches et me suis mis au travail dans la maison de mon père. J'ai fait 2 portes, une fenêtre, une armoire. Il n'avait pas de quoi me payer. Il me disait, quand on aura récolté les patates, on te payera. J'en avais assez, je voulais partir en Angleterre. Merci, Elena.